Ububasha bw'Imana buboneke hano mu izina rya Yesu Kristo. Fire, fire, catch fire mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu. Mfise Imana, mfise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo. Ndakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje, nanje nzonesha. Yaraciye inzira, ubu ndishikira. Hola, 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 hola people, ndabaramukije, amahoro y'Imana, mwiriwe na bwakeye bivanye n'amasaha muriko murabirako ino prank. Nitwa Noraska ntero gatandatu, Noraska Solution Man. I am man of God, I am new creation, I'm son of God. Nkuko mubibona, ino prank nayikoze mw'ijoro, sinzi yuko n'isura yanje iriko iraboneka, ariko ndazi ko bimeze neza. So ndabakunda, ico nico ca mbere nemeye kuvyuka kugira ngo nkore ino prank y'amateka cane. Ariko abamfana, abemera ko prank zanje ziba zirenze, amaboko hejuru, amaboko hejuru, amaboko hejuru. Ndabereke, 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 aca ni waboneshe. Murabibona, murabibona, mw'ijoro, mw'ijoro, ni mw'ijoro, ni mw'ijoro. Yes, sasa ino prank y'uyu munsi si bwa bwana, prank y'uyu munsi siyo bure bubebe, siyo bure bubebe, siyo bure. Urabona aho nashize kugira mu mbone, urabona kugira ni kamera, urabona aho nashize agatebe hejuru, yeah, kubera ntunze baca bifata. Rero sinzi ko harimo flou kubera ntafise umuntu andabira, ariko ntaco, uko mumbona kose ntaco bitwaye. Sasa n'umunsi nipfuje, madamu araryamye, nipfuje gukora prank ya kasazi. Ninavuganye na Fiko, Fiko akiri ngaha, ariko Fiko aba ngaha, aba hafi yo ngaha. Ninavuganye nawe, ndamubwira ntuze kumfasha n'umunsi dutegure prank. Yes, rero ndazi ko biza kugenda neza, mugumane nanje, biza kugenda neza cyane. Guys, izi prank ziwanje rero ziragwazanye umutima, si bwa bwana, si bwa bwana, si bwa bwana. Hola, ugize? Oh, ugize? None mari mpaka nde gutelefone? Wadeko? Nasize kuri portail. Uri si? Ego man, none nawe aya masaha, kubera aya masaha ujura abantu. Ego. Mani ibintu vya prank ntavyo uramenya, nibaza ngo prank ngo ni bwa bwana. Aya amasaha saa 6 z'ijoro, urazi ndiko ndaca muri iri barabara. None ivyo Nyene biboko turinzwe n'Uwiteka. Ivyo biboko ni ivy'ubusa. Guys, ni mwijoro, murabibona, ni mwijoro, ni mwijoro, mwijoro, mwijoro. Ego birakaze. Ni mwijoro, murabibona. Murabibona, ni mwijoro, ni mwijoro, murabibona. Ubu ni Fiko, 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 murabona Fiko, Fiko. Fatira, fatira nuka. Sawa. Ingo, ingo, okay. People, people, people. Prank, prank y'uyu munsi si bwa bwana. Ingo Fiko. Hola people, hola hola hola. Sasa uyu ni Fiko Fiko, zana kwambira kukamera. Fata, fata, ni gusa kurya. Fata. Je numva nitira numvise kwe. Wese ninakubwiye ko nzokora prank ya kati. Ariko Prank rero ubusanzwe, bino bintu bya prank, ndakubwira ukuri, apara bya byo kwiyemera, bino bintu bya prank aha mu gihugu, je nije nkiri uwa mbere, ntiharaboneka n'uwundi anyabawe. Aba ni nk'amasano kuri uvyura umuntu. Neza neza. Je mbonye telefone yawe mu gatondo, ni harababwiye ni iki kibaye? Bigoye, nabwiye umunsi nzokora prank abantu bose bavuga ati umviriza rero nk'icyo ngomba gukora. Fata gutya, fata gutya, fata, guma. Hola hola people, nasikia kuyo nakasa mutwe yawe massage y'abantu, ico ni iki? Urabona nze gufata gutya, turavuze nyine uvuze ibintu bitari mu rutonde. Hama. Rero hama warumvise ndiko ndasara mvuga yuko ngomba ngire Jessica no kurengaho, umvise ndiko ndasara mvuga yuko ngomba nsohoke ko kuraba uze guca wewe windira, ndasiga ngaho umuryango ndawuguruye, kandi uzunguruke inzu yose, urumva, uzunguruke ugenda uravuza ku madirisha hariya, ku idirisha ry'iwanje, ku idirisha ry'abarya abakobwa, no kuri ico gipeti bose turacako, vuza vuza vuza, urumva, uvuze nk'umuntu ariko aragenda. Wanyumvise? Ntudekone. Wowe wumvise turi ngaha, je nza kuguma ndi ngaha. Wumvise ndi ngaha, uze guca ugira iki? Wowe wumvise ndi kumvuga ndi ngaha, uze guca winjira. Ntudekone. Okay. Sohoka wipointe, uhere kuri ririya dirisha harya, hariya kwa madamu, hariya nyene uvuze. Ni majambo mengi z'umukingo. Okay. Ntudekone peti yawe. Hariya, hariya. Sawa. Guys, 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 guys. Ndakwereka aho ndayishira, ndakwereka aho ndayishira, ahe batayibona. Sawa, aha ni sawa, aha ni sawa. Umva Fiko, we Fiko, unasimba simba kugira amaguru ndayumva, simba simba. Voilà. Usimba simba. Ntudekone man. Ndabiko biriko birafata. People, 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 people. People. Zunguruka, zunguruka. We Fiko, Fiko. Kwa madame, kwa madame, hera kwa madame. Hey. Hey, oh, hey, oh, hey. Hey, ay, ay, ay. Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Fire. Jina rya Yesu Kristo. Mana, turahamagara umuriro wawe katika jina la Yesu Kristo. Twirukanye impwemu zose mbi mu izina rya Yesu. Ikitakuvako nta bubasha gifise cyo kwinjira hano mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ara, ara, um. Turirukanye impwemu mbi zose mu izina rya Yesu. Reka ububasha bw'Imana buboneke hano mu izina rya Yesu Kristo. Fire, fire, catch fire mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu. Mifiko. Vanilla vina. Sheri, be, ingura buno busazi ni fiko. Vanilla vina. Bavunitse. Ihangane kwawe no ko. Oya hafiki byose ibyo mukora. Mwebwe nawe wariko waduteza umutwe mu nzira y'Imana. Aho usigaye uri umurozi nyene. Abantu ntibamenyere. Muraho nari kumuri mwize. Naramwe. Uko muraseka mute mwiruka. Pambara n'ijini ukarifata mu kaningo. Bana sheri bya ni fiko ibyo biki kweli. Eliya shabi. Shirabizi. Gapfo, nenga gapfo ni nkiwe kuragana. Umuntu yamaze no kwiryamira. N'ibintu sindabitahura. Ariko amasengesho yanyu namwe none. Niti saha aho upfuye. Uza kubyura abantu bamaze no kwiryamira. Aho ibintu biranduhije. Burya kuroga birarusha. Abarozi kwenda. None ibintu bakwigira kubera iki? Franke Reka ni None maprake yaya masamuga namwe n'ukuri. Ntabwo nini. Jigi badi. Frank yamaze no umuntu yamaze no kwiryamira. I'm sorry pepe. Nabya musore bwa musore mubi. Ubu nyine no kuburanira indero birimo. Ntabaye ikishe. None aho onye ubona ikintu ugaragaje ni ngiki ngo ama prank umuntu nama umuntu yamaze kuryama urazi uburohe naryamanye mugu uca ugira ibintu vy'uburofa nk'ivyo. Ngitsi iki ni prank si bisanzwe. Frank umuntu ntegire amasaha aronke umwanya none ko utari nani na. Ushaka kwerekana umuntu nabi gusa. Ai yashubiza abantu Imana. Ndakwerekana nabi gute. None Eh? Ngize ibintu biteye isoni. None ayi ikintu citugize ni ngiki? Ikintu ugize c'umuntu w'umugabo w'umupapa yubaha ni ikihe? None ikintu ngize kibi kubera ngize prank nambaye ubutura. Reka ndabikubasi ndabifungiye basi. Niyo kamera yongoreye. None iyo bagifite ari inyuma y'irido. Ariko nzega Imana nko ukomera uzi n'ukuntu umuntu aba yaryamye yarushe mbwa mukaca Mamala. Umva nta n'umusarari nta n'ijwi nifitiye. None je bantelefoni mwaho nyaruka mwarabavye. Njimba muhira nirukanga none. Ariko sheri prank byari nziza naho uba utariko urabigora. Frank mubiki ni nziza mubiki. Icyiza wabonyemo ni ikihe ngaho? Inyituma mukomera mu kwizera next time. Jewe musanzwe sheri ndakubwira ino prank igiye gituma nanayigize. Ntibaze ngo byari ibintu ngo byo kugomba ngo bijya byo kugira ama prank. Oya nagomba ndabe nti umuntu tubana arashoboye gusenga. Wowe kubera ko twatsinze kandi nico gituma wowe woguma ureka tupfuka. Oya, je nagomba kuhakikisha nyimba umuntu turi kumwe mu nzu ashoboye gusenga. Urabona ko hari asabye sinzi ko asenga no mu ndimi zitamenyekana. Ndavyimenga. Ndadora vyuko atari vyiza gupfinisha amasengesho, gupfinisha Imana. Iriba rya kabiri. Agahise yavunitse igihe ni irya kabiri avunitse. Ico co wavunitse turara. Yabaye ndende. No wari wavyutse gute? Agwa igihumura none mwene ndahora abakobwa bagiye baciyeho biruka. Nibagiwe abandi bakobwa ko batavuye. None ubona itanga vuba sayindwe na kenzi twicaye. Ibintu Gusa ko ndabonye urazi gukina. Umva ngene yakavuza yakabita bum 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 bum. Nanjye numva ngo ndagiheza ngaha nyine wamengo kamere y'ikiranda bongera Nuko nagatamba. waje ibintu bisubiriye. Okay, basishe ndakwere. Ibi bintu bisubiriye. Ntoroshe waga nawe. Ni dore plan office. Oya, ngoshe mva chérie. Ntugiye. None aha ari ikintu gize rero ni igihe mu bisanzwe ikintu gize ni igihe. Jino prank nagomba. Ibyo umuntu yamaze gukora. Ino prank jiki nagomba kukwigisha. Watatse ufise bureka abantu bafise itiro biryamiye. None prank yafashe ntiyafashe? Ntiyafashe. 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 Urumvise ingo arega we nyine nasetse inzu we ntibarakubona babona ingene wari wasohotse. Ino prank burya ndababwira ikintu kimwe. Ino prank ya ariko urasenga basi je sinebwa ko nijya. None nk'ubu ngiyo nari ukuvyuka nta nambaye dufate nk'igitenge gusa mu mabere imbere ya kamera vye kuryohera umugore wawe ariko arahenda. Nawe ari kuzibuka gutyo. Yo. None abana je nibo twari tuje kuvugana. Niba bije bwana. Kirenje kwira kuraba n'impamvu we nakuze mu cupa ne nk'ubu nkaca nza n'igitenge mu mabere gusa umugore w'umuntu wari kuryoherwa. Reka uri umugore Ubona wawe. yuko harimo kutubahana wewe. Chérie wewe ibintu ico dupfa wewe. Ibintu bigira binini. None ni bitoyi rero wewe. Niki ryagiye. Nange akagenda gute mvyutse? Byasenze arakovye. Ariko jeje dupfa n'umusheri wanje uracoze. Iyo we akoze prank yiwe abona menga ni ntoyi. Turige bona je ndakuvyura mw'ijoro. Okay, basi tuvuge tugire ubwoko bw'amaprank tuzoba dukora n'ibyo tutokora. Urazi ingo she ndakwereka. None mbese Ku gakino. Mbese. Ngo ndakubwire chérie. Igenda. Joshua genda uryame na hejuru. Ngo chérie ndakubwire, ngo ndakubwire. Ngo ndakubwire. We need the ice cream. Ayo ni ice cream. Wako waza. Ni kinini. Nuko bashaka bagira ibintu womera kubera ntibigukura ku bugabo gusa n'umuntu yokubaha Ngo shasha. akareka kukubaha kubera ibintu. Ngo ndakubwire none bebe. Ngo ndakubwire. Icara. Icara none chérie tuvugane. Ese arashavuye kwera. Ntushavuye. Prank none prank rero ntubizigira prank. Ngo chérie, none kunyikura gutyo ukamenga twa divorce. Wowe erara. Bena. Ngo tuvugane chérie. Ubane koje kimwe. Ingo wicare ngahe ku mugabo wawe. Reka jewe. Neza. Mbese. Bakira. Ariko fika wowe urampenda kweri wewe kubera atamugore ufise Nenda urampenda. guhenda gute bari kuri wa telefone? Nje ndaguhenda. Reka chérie prank ni fiko yambwiye ngo ndayigiye. Yambwiye ngo tuzogere prank, ngo tuzogere prank ngo tumuvyure. Ahubwo n'ibindi nabikubwiye. Ngo Nakoshe n'ibindi rero kumbe wubakira ku majambo y'abantu. Oya majambo. N'ubu nakoshe n'ibindi rero amubwiye. Ikindi gihe tuzotegura uwundi muntu aba ari nkajya arajya muri musubiye inyuma aba yipoinze nkajya nyine. Acavuga ati we. Afise ikimasa hamwe muze kurya yimwe musanga gaze amuce musubira. Ibi bintu birashisha birashisha birashisha. Okay, bakunzi ba Solution Cup. Ndi niteka ryo kubabwira yuko Ibi bintu ni iby'ububwa. Prank tuzihebe rero. Ni iby'uburofa. Prank tura oh. Ndabira kubiko birafata figo simbe naho. Frank atari ikintu na kimwe yigisha iyo. Irigisha ko umugore wanje asenga bwo igihe sinenzi ko usenga kuri mu bigi yo guteza urubwa umuntu gusa. I'm sorry wife. Urabizi Muga prank. Ariko prank irimo kwigisha. Kwigisha ibiki? Niyigishe. Yigisha. Dutaye umwanya. Kukungene Urakora. mu busanzwe. Aha n'abantu bazoyibona, bazobona yuko hajijini n'ugusenga. Rice ribinjira. Rice ribinjira ntabwo. Rero shusho iragiye. Be. Kwirabira umwana umwana ari wenyine. Niwe numvise yuko hasi. Shusho. Niyo ngo hasi ngo nkamenagurika, ubu niho wari kuba witeye ibibazo bingana gutya. Shusho, urazi ndakubwira ikintu kimwe. Kugira je ndakwereke yuko nzona gusaba n'ikigongwe ejo. Urabireka. Ndakwereke basi, ndakwereke. Je ni rya mbere nambaye ibutura y'amaguru yanjye ndayashyize ku mugaragaro. Urasana. Ambaye ibyo washaka nyine. Shaguhena je ndi umuntu w'umugabo. None ubona zikeye irahari. Uransuzuguye basi ni hamwe nyene. Urisuzuguye. Uransuzuguye kweli. Uransuzuguye ariko kazima ntaco yafashe. Wewe waje hataragera ajya bari kurindira. Wayishe mu bisanzwe. Ariko ntaco. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ndaguherekeze. Canke urare ngaho uzogenda ejo. Nyaze ngo hariho ngira nawe bajya bati ndabaco ndamaze kubacora kenshi. Eh. Chef, wewe ringana ringana, yego yego.